m'appelle Walid Marzouki. Je suis venu au centre privilège pour bien communiquer et étudier la langue française et enrichir mon vocabulaire. Au centre privilège, on pratique beaucoup d'activités. Parmi elles, des pièces théâtrales et des poésies et parfois des jeux et des poèmes. Je m'appelle Adam Benkaroum. Je viens au centre privilège pour que je communique en langue française pour que j'améliore mon niveau. Au centre privilège, on apprend comment faire du théâtre et comment rédiger des expressions écrites ou orales. On fait des contes, on apprend des chansons, etc. Je m'appelle Rihab Mazouzi. Je suis venue au centre privilège pour apprendre la langue de Molière. Pourquoi? Parce que mon rêve d'aller un jour en France et visiter tous les monuments historiques comme la Tour Eiffel, etc. Je m'appelle Malak Bodinar, j'ai 9 ans. Je suis venue au centre privilège pour améliorer mon niveau français. Parmi les activités qu'on fait dans le centre privilège, c'est le théâtre. Je m'appelle Kassim Eslim. Je viens au centre privilège pour enrichir mon vocabulaire à l'écrit et à l'oral. Moi, je suis Ahmed, j'ai 9 ans, je suis au 4e année primaire. Je viens au centre privilège pour bien communiquer en français avec ma bonne maîtresse Fadela, parce que j'étais toujours timide. Grâce à elle, je ne le suis plus. La preuve que je parle devant la caméra. Bonjour, je vous présente une pièce théâtrale présentée par les élèves du centre privilège. Le facteur n'est pas passé et ne passera jamais. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. Le facteur est arrivé, il ne tardera jamais. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. Me voilà! Bonjour, monsieur le facteur. Bonjour, monsieur le facteur. Bonjour les enfants, puis-je vous être utile? Certainement, nous voulons expédier des lettres. À votre service. L'enveloppe n'est pas fermée. C'est une lettre ouverte. Qui en est le destinataire? Presque tous les automobilistes. Rien n'est écrit au verso. Il manque d'adresse. Comment les automobilistes manquent d'adresse? C'est normal, ils roulent tout le temps. Le rythme de la ville exige. Vous aussi, vous parlez en énigme. Les gens sont débordés et le temps n'est jamais suffisant. La tortue ne s'est jamais plainte du manque de temps. C'est incomparable. Les deux ont une carapace. La tortue emporte sa carapace et l'automobiliste emporté par la sienne. Tellement emporté. En quoi te dérange-t-il qu'il roule tout le temps? Ils ne roulent pas, ils volent. Ils volent quoi? Le sourire, la joie, le droit à la vie. Mais sauver des vies exige de l'ambulancier, de rouler très vite. Tout est à cause de ceux qui roulent trop vite. En tout cas, sans l'adresse, ta lettre n'arrivera pas à destination. Attendez, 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 attendez. Vos lettres portent-elles une adresse? Ce n'est pas de notre faute. Ce n'est pas de notre faute si les gens manquent d'adresse. Ni de la mienne. Cher automobiliste, la vie est un tunnel. On ne peut ni s'arrêter ni faire marche arrière. L'homme a inventé la voiture. Il n'en est maître et non esclave. Rouler trop vite, c'est rouler les yeux bondés. À vrai dire, c'est se condamner aux côtés de tous ceux qui partagent la voie publique à traverser le tunnel sur une chaise roulante. Voire même rendre le dernier souffle à mi-chemin. C'est plus qu'absurde et cruel. C'est irréparable. Ne cherchez pas à arriver le premier. Le vrai défi est d'arriver ensemble. Chers voisins, avant nous habitions des maisons isolées, les unes des autres. Nous partageons les bonheurs ainsi que les malheurs. La fête du travail et l'accolade des retrouvailles, le couscous du vendredi et le pique-nique du samedi, les chants des enfants et les contes des grands-parents. Salut, je m'appelle Dria. Ma chanson, elle s'appelle Oiseau et l'enfant. Comme un enfant aux yeux de lumière
qui voit passer. On voit les oiseaux comme l'oiseau bleu servant de la terre. Vois comme le monde est beau. Bon, le bateau enfonce les vagues. Il veut de vie, d'amour et de vent. Belle la chanson, le son les vagues. Abandonné au sable blanche. Blanc le son des poètes. Qui en chantant n'avoue que l'amour, que la vie de fête, et que la nuit se change en jour de vie, rose se lève.